Le bonheur. Parmi ceux qui haïssent, heureux sommes-nous de vivre sans haine. Au milieu des hommes qui haïssent, demeurons libres de haine. Parmi ceux qui souffrent, heureux sommes-nous de vivre sans souffrir. Au milieu de ceux qui souffrent, demeurons libres de souffrance. Parmi ceux qui sont remplis de convoitise, heureux sommes-nous de vivre sans convoitise. Au milieu de ceux qui convoitent, demeurons libres de convoitise. Heureux en vérité sommes-nous, nous à qui rien n'appartient. Nous serons nourris de joie comme les dieux rayonnants. La conquête engendre l'hostilité, et celui qui est conquis demeure dans la détresse. L'homme paisible vit dans l'allégresse, dédaignant à la fois victoire et défaite. Il n'y a pas de feu plus dévorant que celui de la concupiscence, pas de plus grand malheur que la haine. Il n'y a pas de misère comparable à celle de l'existence, pas de béatitude plus haute que la paix du nirvana. La faim est la pire des maladies. L'existence est la pire des détresses. Celui qui a compris cela se rend compte que le nirvana est la béatitude suprême. La santé est la plus grande des acquisitions, le contentement la plus grande des richesses. Un ami fidèle est le meilleur des compagnons, et le nirvana est la plus haute des béatitudes. Ayant goûté aux douceurs de la solitude et de la paix nirvanesque, un homme s'est affranchi de la souffrance et du mal, car il boit la douceur de la dévotion à la vérité. Il est bon de contempler les nobles disciples. Vivre auprès d'eux est un bonheur sans fin. On sera toujours heureux si l'on n'aperçoit jamais d'être insensé. Celui qui fréquente les insensés s'expose à souffrir longtemps. La compagnie des insensés est aussi pénible que celle des ennemis. Demeurer en compagnie des sages, c'est goûter le même bonheur que celui de vivre au milieu des siens. Recherche donc la société du sage qui est inébranlable. Docte, savant, pieux et vertueux. Suis l'exemple d'un tel être foncièrement bon et sage, comme la lune suit le chemin des étoiles. L'un de ces versets est très joli. On pourrait le traduire ainsi. Heureux celui qui ne possède rien. Il se nourrira de la joie des dieux rayonnants. Ne rien posséder, ce n'est pas du tout ne se servir d'aucun objet, ne disposer d'aucune chose. Heureux qui ne possède rien, c'est celui qui n'a pas le sens de la possession. Celui qui peut se servir des choses quand elles viennent à lui, en sachant qu'elles ne sont pas siennes, qu'elles appartiennent au suprême, et qui, pour la même raison, quand les choses s'éloignent de lui, ne les regrette pas et trouve tout naturel que le Seigneur qui les lui a donnés les lui retire pour en faire jouir d'autres. Et celui-là trouve une joie égale dans l'usage des choses et dans l'absence des choses. Quand on les a à sa disposition, on les reçoit comme un don de la grâce. Et quand elles vous ont quitté, quand elles vous ont été retirées, on vit dans la joie du dénuement. Parce que c'est le sens de la propriété qui vous attache aux choses, qui vous rend leur esclave. Autrement, on peut vivre dans une joie constante et dans le mouvement perpétuel des choses qui vont, qui viennent, qui passent, et qui apportent avec elles à la fois le sens de la plénitude quand elles sont là, et quand elles s'en vont, la joie du détachement. La joie. La joie, c'est de vivre dans la vérité. C'est de vivre en communion avec l'éternité, avec la vie véritable, la lumière qui ne s'éteint point.
La joie, c'est d'être libre, libre de la liberté véritable, la liberté de l'union constante, invariable avec la volonté divine. Les dieux, ce sont ceux qui sont immortels, qui ne sont pas liés aux vicissitudes de la vie matérielle dans ce qu'elle a d'étroit, de mesquin, d'irréel et de faux. Les dieux sont ceux qui sont tournés vers la lumière et qui vivent dans le pouvoir et dans la connaissance. C'est cela que le Bouddha veut dire. Il ne s'agit pas des dieux des religions. Ce sont des êtres qui ont le caractère divin, qui peuvent vivre dans des corps humains, mais libres de l'ignorance et du mensonge. Quand on ne possède plus rien, on peut devenir aussi vaste que l'univers. 23 mai 1958